филармония минем ішін ол минем яшлігім. Минем ижат юлым шунда башланды. Зур бүрінікли шахыслер білен мұнташыладым. Ол минем ішін эстрадабызның зур-зур мәктәбі еді. Әлфия Авзалова, Ильхам Шакиров, Зиннур Нұрмұхаметов, Рима Ибрахимова, филармония бізнің жетекшісі Марат Абдрахманович Тажиддинов, сәнға жетекшісі Ильгиз Гавидулович Мәжитов. Мені шундай кішілер білен шлеу, ол өзі бек зур бәхет. Мұнда филармонияда өзімнің ғайлымны құрдым. Филармониядан мені ұқырға жіберділер Мәскеуге. Мұнда зур-зур концертлар алып бара башладым. Концерт программаларын түзерге үйрендім. Мені шул филармония менім үшін зур мәктәп болды. Филармонияның 80 йыллық юбилейіне бағышлап, Резидә Валиевнің шиғырын тәқдим етем. Туған жерім Татарстан. Үзім Идел баласы. Туған тілім татар тілі. Мәккәм Қазан қаласы. Қазаным менім Қазаным. Туған қалам баш қалам. Үз тілімді жырлым сенде. Үз тілімді шатланам.